オーストラリアシドニークローズネストのクリスタルとオーラ相場のお店ザ・ガイアハウスです。マクラメバスケットの続きです。Then continuing from the macrame basket. ストラップの部分、チュートリアル2の四つ編みは難しい人もいるので簡単バージョンです。This strap part, the full knitting is a bit difficult for some people, so this is an easier option. 4本ずつ分けて、それをまた2本ずつ分けたら、Divide them into 4 strings, then 2 strings. この2本を左側に向かってこのようにツイストします。For each of the 2 string sets, twist it left way. そして左にツイストしたものを今度右側に重ねて2つ編みしていきます。Then twist the opposite way. So in this case, the rightwards. 必ず左にツイストしてから右に重ねる。この繰り返しです。Twist it right way and then put it together left the other way and keep on doing this. こうすると手を離してもツイストはほどけません。If you let it go, it shouldn't the thingy should not break down. こんな感じですね。Like this. これを続けて上まで編んでいきます。Repeat until done. ウッドビーズをいつものウッドビーズを2本通して出来上がりです。When done, put in wooden beads. おしまい。End.